Je rêvais, un long rêve, une éternité, face au miroir ouvert sur l'immensité. En vague écume d'être, il vint vers moi, et, vaporeux comme foudre en pays de glace, nous fûmes cascades de brume. Vibrants en arc-en-ciel, nichés dans les plumes d'un jet, le bleu était notre couleur, nos sourires étaient de neige. J'ai rêvé, un long rêve, une éternité, face au miroir ouvert sur l'immensité. Toutes les métamorphoses étaient alors possibles, toutes les hybridations, toutes les réversibilités. De chutes de pierre en clapotis, de clapotis en bois sec, nous étions espace de libération et fulgurance indomptée. Nos cris stridents lacérant sans relâche les mises en forme de la réalité. J'ai rêvé, un long rêve, une éternité, face au miroir ouvert sur l'immensité. Dérèglement des sens. À l'aube, je revais mon masque du jour, masque extravagant, masque luxuriant. Le monde, inscrit au fer rouge, m'aveugle. En picotement, il me bouleverse la peau. Polysémique, les êtres et les choses me brûlent, me lacèrent, m'écorchent. Tour à tour cafardeuse, colérique, euphorique, je suis averse, vent, crépuscule, chant. Et de ma bouche sourd un geyser d'incantations, engendrant monstres et flots de sang. De ma cécité, un kaléidoscope délit ombre et lumière des cadres dormants, et un foisonnement de bourgeons se distille, fluidifiant à tout pour le rire des enfants. À la minuit, j'en appelle aux vieilles fées, vieilles et gaies, pour qu'elles me tendent le masque de l'apaisement.